Gwyddio bydd Duw yn bydithio ti heno, a nynne hefyd, a hefyd wrth i fynd ôl i Gars Newydd. Mae'n braf iawn gweld teulu hefyd gyda ti. Mae Emyr heno yn Arddawe, ni'n cofio amdano fe, ac yna mae'r coeddiadau wedi bod ar y sgrin, ond jyst chi gofio am cwrdd gweddi nos Fawrth am gwarter 8 fan hyn, neu ar Zoom. Ac yna, os chi'n gallu helpu, mae yna stondin ni fod yn ngwyl yr Eglwys Newydd Ffon Gwynlais wythnos nesaf, di Sadwrn nesaf, yr ail Orffennaf. Ac yna, ar y 15fed Orffennaf, mae'r clwb plant ola yn mynd i fod yn y Bari, ar draeth y Bari. Croeso i bawb ddod i hynny, ac yn y diwrnod canlynol, ar 15 ar 15, mae cwrdd aelodau am 2 o'r gloch fan hyn. Ac yna gobeithio, os mae tywydd yn caniatáu, gen i barbecue ar ôl hynny. Casgliad y mis, mynd at waith enfys gobaith, fi'n cymryd yma'r sil ola, mae yna gyfle i rhoi. Ac yna sil nesaf, os dyw e'n mynd, bydd Adrian Brake yn arwen ni yn y ddwy oedfa. Byddwn ni'n dallu'r cymyn gyda'n gilydd yn yr oedfa fore. Na'r coeddiadau, newn ni ddechrau'r oedfa go iawn a throi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n dod ata ti gan gyhoeddi mai ti sydd Dduw, mai ti sydd ar dorsedd, mai ti sydd yn rheoli bob peth, bod pob peth wedi dod i fodolaeth trwy air di. Ac un diwrnod, byddi di yn creu deiar newydd a nefoedd newydd ar dorchymyn di. Arglwydd, ni am fawrygu dy enw di, ac yn dod gan wybod bod mae'r unig gobaith am unrhyw fendith i ni heno yw dy fod ti yn bresennol, dy fod ti yn siarad yn ni trwy dair di a trwy dysbryd glân di, bod ti yn ymwneud, phob un ohono'n unigol, ond hefyd a ni fel eglwys, fel cymuned o dy bobl di. Arglwydd, bydd gyda Lewis wrth i fe'n harwen ni, bydd gyda ni wrth i ni wrando ac ymateb i'r hyn sydd gyda ti ddweud wrth i ni ganu a gweddio a darllen a gwrando ar esboniad dair di. O Dduw, ni'n gweddio, byddi di ar waith yn dysgu ni, yn newid ni ac yn gwneud ni'n gymwys i deyrnas nefoedd. Arglwydd, ni'n gweddio ti fod gyda Emyr hefyd yn yr un modd ym Mhont Arddawe. Ni'n gweddio'n wir dros pob eglwys yng Nghymru heno sy'n le mae'r air di yn cael ei bregethu yn ffyddlon o Arglwydd. Ni'n dymuno dy fendith di, ni'n dymuno bod ni ddim yn unig yn gorfod dibynnu ar daddewid i am dy bresenoldeb, ond bod ni'n gwybod amdano fe mewn nerth. Arglwydd, nid i drigarhau wrthon ni. Maddau ni bod bai yn derbyn. Ac Arglwydd, plis, ni'n gweddio. Ymwneud i ni nawr, ymweld i ni a bendithio ni. Gogoniant yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, ni ganu gyda'n gilydd ymyn rhif 4 yn yr atodiad am yr emyn fel mewn nifer am yn eraill, fel y gair ei hunan, yn defnyddio'r darlun me o ni fel bod ni'n ar beryr undod yn teithio trwy'r byd me at yr hyn sydd i ddod. Bereryn llesg llifedig yng nghanol brwydrau sydd, mae'r gilyn yn glwyfedig rwyt bron a chario'r dydd. Na lwfrhaid y galon, cei goncwest yn y man. Mae'r gŵr sy'n gwisgo'r goron yn eiriol ar dy ran. Ac ymlaen.
Os hoffech chi droi yn eich Beiblau at Job, llyfr Job, pennod 19. A ni ddarllen y bennod ar ei hyd. Pennod 19 o lyfr Job. Atebodd Job, am ba hyd y blinwch fi, am dryllio a geiriau. Rydych wedi fy ngwawdio ddengwaith, ac nid oes arnoch gywilydd fy mhoeni. Os yw'n wir i mi gyfeiliorni, ond nid arnaf fi fy hun yma'r bai. Os ydych yn wir yn eich gwneud eich hunain yn well na mi, ac yn fy nghondemnio o achos fy ngwarth, ystyriwch yn awr mai Duw sydd wedi gwneud cam am mi, ac wedi taflu ei rwyd o'm hamgylch. Os gwaeddaf trais, ni chaf ateb. Os ceisiaf help, ni chaf farn deg. Ceiodd fy ffordd fel na allaf ddianc, a gwnaeth fy llwybr yn dywyll o'n blaen. Cipiodd fan rhydedd oddi arnaf, a symudodd y goron oddi ar fy mhen. Bwriodd fi lawr yn llwyr, a darfu amdanaf. Diwreiddiodd fy ngobaith fel coeden. Ynynodd ei lyd yn ferbyn, ac fe'n cyfrif fel un o'i olynion. Daeth ei fyddinoedd ynghyd, gosodasant sarn hyd ataf, ac yna gwersyllu o amgylch fy mhabell. Cadwodd fy mherthnasau draw oddi wrthyf, ac aeth fy nghyfeillion yn ddieithr. Gwadwyd fi gan fy nghymdogion am cydnabod, ac anwybyddwyd fi gan fy ngweision. Fel dieithryn y meddylia fy marynion amdanaf, estron wyf yn ei golwg. Galwaf ar fy ngwas, ond nid yw'n fy ateb, i mi erfyn yn dair arno. Aeth fy anadl yn atgas i'm graig, ac yn ddrewdod i'm plant fy hun. Dirmygir fi hyd yn oed gan blantos. Pan godaf ar fy nhraed, y maent yn troi cefn arnaf. Ffieiddir fi gan fy nghyfeillion pennaf, trodd fy ffrindiau agosaf yn fy erbyn. Y mae fy nghnawd yn glynu wrth fesgyrn, a dihengais a chroen fy nanedd. Cymerwch drigaredd arnaf fy nghyfeillion, oherwydd cyffyrddodd llaw Duw am mi. Pam yr eludiwch fi fel y gwna Duw? Ond i chawsoch ddigon ar ddifaf yng nghawd? O na fydda fy ngeiriau wedi hysgrifennu. O na chofnodyd hwy mewn llyfr, wedi ei hysgrifennu a ffyn heiarn a phlwm, a'i naddu ar garreg am byth. Oherwydd gwn fod fy amddiffynwr yn fyw, ac y saif o'n plaid yn y diwedd. Ac wedi'n croen ddifa fel hyn, eto o'm cnawd caf weld Duw. Fe'i gwela fef o'm plaid, fy llygaid fy hun a'i gwel, ac nid yw'n ddieithr. Y mae fy nghalon yn deheu o mewn. Os dywedwch y fath erlyd a fydd arno, gan fod gwreiddyn y drwg ynddo, yna'r swydwch rhag y cleddyf, oherwydd daw cynddaredd a chosb y cleddyf, ac yna y cech wybod fod barn. Dyma air yr arglwydd. Newn ni ganu eto gyda'n gilydd y rhif 9 tro yma yn yr atodiad datgyddia i mi'n gyson,
y groes a'r galfari, y man lle rwy ti'n canmol dy gariad ata fi. Datguddia i mi'n araf, i lygad gwan fy ffydd, yr hoelion a'i trywanodd, y rhai am gwnaeth yn rhydd, ac ymlaen, rhif 9. Neu droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch yn fawr i ti am gwirioneddau ni newydd ganu amdanyn nhw. Ni'n diolch i ti bod i ti y Duw tragwyddol wedi dod yn berson i'n plith ni. Bod ti y Duw cyfoethog wedi dod yn glawd i fyw gyda ni. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti bod ni yn ein natur, pob un ohono ni yn feirw mewn cymweddau, bod dim gobaith i ni. Eto, ni'n diolch i ti, dy fod ti wedi dod ar yn hôl ni, bod ti wedi agor yn llygad ni, bod ti wedi rhoi ffydd i ni, bod ti wedi ein haeleni ni i fywyd newydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni oedd yn feirw trwy farwolaeth Crist yn ennill ei fywyd e. Ni oedd yn glawd trwy dlodi Crist yn ennill ei gyfoeth e. Arglwydd maddau ni bod ni'n
ni'n mor aml yn gallu dibynnu ar y nerth a'n gallu ni yn hunain. O Dduw, trigarha wrthon ni. A arglwydd gna ni'n bobl sydd yn dibynnu yn llwyr arna ti. O Dduw, madden ni bod ni yn bobl, fel glywo ni y bore yma, wedi mynd i wlad bell. Mor bell oddi wrtho ti a gallen ni fod. Ac eto, dy fod galon di yn un sydd yn llawn cariad, yn llawn tynurwch at y blant. A madden ni bod yn yr un ffordd bod ni'n gallu bod yn hunan gyfiawn a dibynnu ar ein cyfiawnder ni yn hunain i'n achub ni. Arglwydd dangos i ni ein ffylineb. A bod ni'n bobl sydd yn dibynnu yn llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n diolch i ti amdano fe. Diolch ti nawr bod e ar dy ddeheulaw di. A bod yna ddydd wedi bennu pan mae e yn dychwylyd. Ac yn dychwylyd nid mewn clodi, ond mewn gogoniant. Arglwydd, paratoa ni ar gyfer y dydd hwnnw ni'n gofyn. Gna ni'n bobl sydd a'n llyged ar y dydd hwnnw. Yn wir sydd a'n llyged ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac sy'n rhedeg yr yrfa fel rhai sydd am ennill y wobr. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod ein gwobr ni'n fawr. Ac o Dduw, ni'n ymwybodol bod ni'n byw mewn byd bechadurus, bod ni dal yn bechaduried ac yn blino ar hynny. Yn blino ar byw mewn byd ble mae yna ddioddefaint, ble mae y galar a y phroblemau i gyd yn dod oherwydd bod ein calonau ni yn gwrthryfela yn derbyn di. Arglwydd, ni'n gweddio i ti i rhoi gras i ni, i fyw yn dy nerth di, ac arglwydd i dysbryd di, i ddyfal barhau yn ei waith, yn ein bywydau ni, fel y ti di addo. Arglwydd, ni'n cyflwyno emyr i ti, gan ofyn ti fendithio fe, wrth i fe y bregethu ym Mhontardawe. Ni'n diolch i ti bod y dystiolaeth o dy wirionedd di, y dal yn bodoli. Ni'n gwybod bod hynny yn wyrth yn ei hunan. Ac arglwydd, ni'n gweddio wrth i Lewis yn harwen i fan hyn. Y bydde ti nawr yn paratoi'n calonau ni i dderbyn yr hyn sydd gyda ti ddweud. Arglwydd, ni'n gofyn y bydde y cymdeithas ni'n cwmpas ni hefyd yn dod i weld ac i ddeall y gwirioneddau yma. Yn wir, yn ymwybodol bod y bobl neu'n plith ni heno sydd ddim yn credu. Arglwydd, ni'n gweddio y bydde ti yn dwy'n ffydd i fywydau pobl. Fel oedd Lewis yn sôn y bore yma am blant. Ac arglwydd, ni'n ymwybodol bod ni yn un teulu fel eglwys. Arglwydd, gwna ni yn enghreifftiau da i'r plant o'r arglwydd Iesu Grist, wrth ni fyw yn ei nerth e, yn ôl i air e, ac arglwydd ni'n gweddio, neu di yn dras, yn ôl daddewid i achub, ac i ddwy'n nid yn unig pobl ifanc sydd yn yr oedfa yma heno, ond ar draws yn glad ni, yn ddod yn nhw i fywyd. Ac i fod yn bobl sydd un diwrnod, bod ti'n paratoi nhw hyd o'r nawr i arwain ac i wneud y waith di yn ddiwyd ac yn ifydd ac yn llawn ffydd. Arglwydd, ni'n cofio eto am ein byd ni, ni'n meddwl am yr Wcrain eto, fel oedd Dewin gweddio bore yma, yn gofyn arbennig am yr eglwys yn Wcrain, i ti nerthu nhw, nerthu tystiolaeth nhw, ac arglwydd hyd yn oed yng ngwyneb y dioddefaint ag angau, na bydde pobl yn gweld ac yn dod i gredu mewn gobaith a bywyd. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod ti'n cynnig hyn i ni, yr unig un
sy'n gallu cynnig hyn i ni. Ac arglwydd ni'n gweddio hyn o, bydde wrth i ni wrando ac ymateb. Bydde ni'n gadael yr oedfa hyn o'n bobl sy'n gwybod bod ti wedi siarad yn ni. Ac o'r herwydd wedi newid ac yn barod i dy wasanaethu di. O Dduw, bendithian ni'n gofyn a wneud i wella ar yr hyn ni'n dymuno, gwneud yn fwy na'r hyn i ni hyd yn oed yn gobeithio nag yn dyheu. Mwyn dy enw mawr dy hun. Amen. Wel, ni ganu, cyn bod Lewis yn dod i agor y gair i ni, ni ganu emyn sydd ar pennill cyntaf wedi seilio ar y darlleniad rhai'r adnodau o'n i'n darllen o lyfr Job yn gynt. Rhif 227 yw yn y llyfr emynau. Mi o'n fod fy mhrynwr yn fyw am prynodd a thaliad mor ddrud. Fe saif ar y ddeiar gwir yw, yn niwedd holl oesoedd y byd. Ised, gweiled fy ngwydd, teirnasu mae'n mhrynwr a'n brawd. Ac fy melurion y bedd, cafwyled ef allan o'm cnawd. Right? Great i weld chi. Mae wedi bod gret i fod, hyfryd i fod â chi gyd heddiw. Popeth wedi sy'n bod yma. I still mean it. Diolchgar iawn am yr eglwys hon. Yr eglwys cyntaf ni'n aelod o... Just fel yn Newport. Reit, ni'n edrych ar un adnod, pennod 19, adnod 25, oherwydd gwn fod fy amddiffynwr neu fy mhrynwr, fy goel yn yr Hebraeg gan i mewn i hwnna wedyn, oherwydd gwn fod fy amddiffynwr i yn fyw, ac ysau fy plaid yn y diwedd. A reswm yw, achos dyma gwaith cartre ni fod gosod roi dyma gwaith cartre gafodd ei osod i fi 16 mlynedd yn ôl. Oedd Gwyn wedi gofyn i fi pan o'n i'n gweithio gyda chi gyd, oedd wedi gosod gwaith cartre i fi pregethu ar un adnod, dyma'r adnod nes i ddewis. Ac ar ôl, sa'n gwybod chi beth wedi astudio
basically, astudio'r Beibl hyd i'r pwynt le bod chi methu really deall beth mae'r Beibl yn gweud. Os ych chi'n darllen rhywbeth yn cyd-destun hanesyddol a wedyn cyd-destun lythrenol, dyma beth sylwes i wrth trial wneud y gwaith cartref yna rhyw 15 mlynedd yn ôl. Dyma y llyfr hynna yn y Beibl, ac felly, o ble gewn ni, o ble ni fod deall, o weddill y Beibl, o ble ni fod deall y geiriau fel amddiffynwr. Chi'n deall beth mae amddiffynwr yn meddwl wrth edrych yn ôl hanes y Beibl a'r llefydd eraill lle mae'r gair amddiffynwr yn ymddangos, ond yn chronolegol does dim esboniad, achos dyw'r gair ddim wedi ymddangos eto, achos Job oedd y llyfr cyntaf i gael ei sgrifennu. Ac yn ei esbonio hwn for Gwyn, just gweud, I'm out, I don't know what to do. Ac oedd Gwyn just oedd ei, felly gweld e nawr. A nes i ddim wneud, felly nes i ddim pregethu fe. 20 mlynedd yn diweddara, fi'n credu bod e'n lot symlach na yna. Fi'n credu bod y testyn erioed a wastad i bod yn bwyty Iesu Grist. A dyna beth oedd Gwyn eisiau fi sylwi. Dyna beth fi'n sylwi nawr. So dyma ni. Les edrych ar un adnod. Oherwydd gwn fod fy amddiffynwr i yn fyw, ac y saif fy mhlaid yn y diwedd. Waw. Let's gwyddio. Arglwydd, please help ni i weld yr arglwydd Iesu ac i profi fe heno, i ymbil o'i flaen gan gweld mai fe yw'r un atgyfodedig, fe yw'r un sydd wedi ennill, ac fe yw'r un sydd wedi atgyfodi ac felly newn ni hefyd. Amen. Na i ddechrau gyda mewn, 20 munud neu rhywbeth, ni'n mynd i canu, os heddwch fel afon sy'n canlyn fy'n rhoed, erioed i canu hwn yng Nghymraeg o'r blaen, fi'n cyfarwydd gyda fe, yn Saesneg falle bod chi hefyd, when peace like a river tendeth my way, when sorrows like seed billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well with my soul. Dyna yw feth, really, anthem, capel ni, dyna yw'r emyn, it goes off pryd ni'n canu'r emyn na. Chi'n gwybod y stori? Chi'n gwybod y hanes yr emyn? Na i weithio chi. Gafodd ei sgrennu gan dyn o'r enw Horatio Spafford. Falle bod chi wedi clywed hwn o'r blaen. Yn yr 19th century, oedd e'n gyfeithiwr o Chicago, a nath e lot o arian fel buddsodwr. A nath e creu bywyd trawiadol i'w deulu. Gwraig, 4 o blant. Ond yn Hydref 1871, dechreuodd tân mewn shed fach yng nghanol y ddinas nath llosgi am 3 diwrnod, ac yn y diwedd, llosgi lawr, dros 3 milltir sgwar o'r holl ddinas. Oedd Chicago yn racs ar ôl e. Ac yn llythrenol, ath arian Horatio Spafford lan yn, up in smoke. Dros y flynyddoedd nesaf, ceisiodd ail-adeiladu ei ffortiwn, a mi nath e job da ohono, ond yna, 2 flynedd yn ddiweddarach, plymiodd yr economi a difetha arian Spafford unwaith eto. Ac felly, i ddianc ac ail dechrau, roedd Spafford yn bwriadu mynd a'i deulu i Ewrop i ail-adeiladu a dechrau eto. Ar funud olaf, ddo, daeth cyfle iddo fe, daeth cyfle busnes i fyny, felly nath Spafford danfon ei wraig a'i blant ymlaen, a dyna pryd cafodd y tragedi mwyaf, achos hanner ffordd ar draws yr Iwerydd, bwrodd llong ei deulu a llong arall, a suddodd y llong gyda'i holl deulu arno fe. Cafodd ei wraig ei hachub, dim ond i ddanfon i cyrraedd Llundain, a wedyn danfon llythyr neu telegram i'w gŵr gyda just 2 air arno fe, saved alone. Saved alone. Waw. Mae'r stori yn hollol dorcolonus, ond y bit nesaf yw'r bit anoddach i fi deall, achos ychydig wythnosau yn diweddara, tra bod Spafford ei hun yn croesi'r Iwerydd i fod gyda'i wraig, wrth iddo fe mynd hibo'r man le lladdwyd ei blant. Cafodd ei ysbrydoli rhywsut i ysgrifennu emyn Cristnogol o'r fath
lawenydd, mae'n angredadwy wrth styried y cyd-destun. Mae'n sôn am heddwch a llawenydd a môl i Duw, a pan ych chi'n gwybod y stori, pryd ych chi'n cofio hwnna wrth canu fe, dwi just ddim yn neud sens. Sut y gallai emyn mynegu'r fath lawenydd yng nghanol neu mewn cyd-destun mor trist? A reswm i'n gweud y stori yma i chi yw achos mae'r stori Horatio Spafford bron beat for beat yr un stori a sydd gyda Job. Honna'r stori Horatio Spafford yw stori Job. Dyn busnes, cyfoethog sy'n colli'r cyfan, dim ond i wedyn byw yr hynllef gweitha pob rhiant wrth iddo cael neges yn dweud bod ei blant wedi cael ei lladd mewn damwain. Erbyn pennod 19, edrychwch ar pwy adnod? Edrychwch ar adnod 7 a 8. Erbyn pennod 19, ni ar y chafbwynt galar Job. I fod yn Gristion, mae fe hyd yn oed yn edrych ar Dduw ac yn dweud, ac yn gweddio, ti nath hwn. Edrychwch pennod 19, adnod 7 a 8. Na 6. Ystyriwch yn nawr mai Duw sydd wedi gwneud cam i mi, ac wedi taflu ei rwyd o'n hamgylch. Duw sydd wedi taflu ei rwyd yma o'n amgylch chi. Duw sydd wedi gwneud hwn i gyd. Ac yn ei galar, falle bod rhai o'ch chi wedi profi hwn, yn ei galar ef, mae'n teimlo mor unig. Mor unig, fel bod e'n disgwyl rownd ar y pobl sy'n agosau iddo fe, ei ffrindiau, ei wraig, ac yn teimlo fel bod ei bodolaeth nhw fel rhyw fath o fradychiad, bod nhw mor bell oddi wrtho fe yn ei galar, bod fel bod nhw yn neud bradychu ef. Adnod 13 ac 14, cadwodd fy mherthnasau draw oddi wrthyf, ac aeth fy nghyfeillion yn dieithr. Gwadwyd fi gan fy cymdogion am cydwybod, ac anwybyddwyd fi gan fy ngweision. Ond eto, just fel Horatio Spafford, yng nghanol ei dywyllwch, mae yna foment o gole. Dywed Job ei fod yn gwybod rhywbeth sydd yn llenwi gyda'r math gobaith bod e hyd yn oed gallu profi rhyw fath o llawenydd yng nghanol y tristwch. Yng nghanol y poen ofnadwy, teimlo Job llawenydd. Adnod 27. Fe'i gwelaf ef o'n plaid i ef yn llygaid fy hun a'i gwel, ac nid yw'n dieithr. Yn fy nghalon, mae fy nghalon yn deheu o mewn. Something's going on here. A beth bynnag yw I want it. Sut all fe weid honna? Wel, adnod 25, ein adnod, beth yw Job yn gwybod? Job yn gwybod adnod 25, oherwydd fi gallu bod yn llawen ymysg y tristwch oherwydd gwn fod fy amddiffynwr yn fyw. Felly, os ni'n deall yr adnod yna, ni'n gallu nabod llawenydd yng nghanol tristwch, beth bynnag yw e. Right? So let's try deall yr adnod. Right, 2 pwynt syml iawn. Pwy yw'r gwaredwr a sut ni'n gallu, how can we be sure? Sut allan ni wybod? Pwy yw'r gwaredwr? Pwy yw'r amddiffynwr yma? Right, pwynt cyntaf. Ysgrifennwyd Job, fel wedys i gynnau, yn yr Hebraeg, ac mae Hebraeg gyda llawer llai o eiriau na, wel, o leia Saesneg, sef ddim syniad am y Cymraeg. Yn Saesneg, y gair yw redeemer, a ystyr y gair redeemer, mae fe'n eitha narrow, really. It's got a narrow semantic range, Doc. Dwi'n meddwl beth chi'n gweud, right? Dim lot o, yn Saesneg, mae'r gair redeemer yn golygu rhywun sy'n gwneud sefyllfa yn well, a mae hynny'n wir am ddiffynwr. Ond yn y Hebraeg, mae'r gair goel llawer ehangach. A awn ni jyst ar ôl 2 o nhw hyn, right? Y peth cyntaf mae'n meddwl, mae goel amddiffynwr yn meddwl yw brawd mawr. Chi'n gwybod yna? Ystyr amddiffynwr, brawd mawr. Meddyliwch am ddyn sydd erbyn cyrraedd ei 40 wedi cronni llwyth o ddyled. Cymaint o dyled, mae'n amhosib iddo fe dal i fe nôl. Felly beth mae fe'n neud? Mae'n neud beth mae pob myfyriwr sy'n graddio yn ystyried wneud, mae fe'n symud i wlad arall. Yn y gobaith, bydd y
bydd y dyled yn cael ei adael tu nôl e, ond dyw e ddim, achos bod e'n symud i wlad arall i ceisio anwybyddu'r dyled, yr holl amser mae ei ffwrdd, mae'r dyled yn codi, nes bod y llythyrau atgoffa yn dod trwy'r post, mae casglwyr dyledion yn dechrau chwilio amdano fe, knock ar y drws, ac yn y pen draw mae assets e i gyd yn cael ei gymryd wrtho fe. Yn cynnwys y tŷ, mae ei fam oedrannus yn byw ynddo. Dychmygwch y sefyllfa, a nawr gwedwch wrtho fi sut mae hwnna'n teimlo. Bod assets y dyn i gyd wedi cael ei gymryd i ffwrdd, a smo hwnna hyd yn oed yn dod yn agos i talu nôl y dyled mae'r dyn ynddo. Sut yw hwnna'n teimlo? A sut yw yn teimlo wedyn, pryd mae ei frawd hun yn gweld y niwed ac yn camu i mewn ac yn dewis talu y dyled yn ei le. Mae brawd hun yn ymddangos ac yn dewis amsugno'r dyled fel dyled ei hun. Dyna yw ystyr Goel. Dyna yw ystyr amddiffynwr yn yr Hebraeg. Yn Leviticus 25, mae'n cael ei gyfieithu yn y Saesneg fel kinsman redeemer. Perthynas agosaf sy'n gweld y llanast mae frawd yno ac yn dweud, gaf i hwn. Mae dy dyled di nawr yn ddyled i mi. Felly di mynd yn rydd mwyn gan bod fi yn cymryd y dyled o'r ddiwrtho ti. Felly beth sy'n achosi llawenydd Job? Yn gyntaf, gwybod bod gyda fe kinsman redeemer, gwybod bod gyda fe Goel, amddiffynwr, brawd mawr, sydd wedi gweld ei ddyled a cymryd ei ddyled oddi wrtho fe. Un sydd wedi talu'r dyled na all ei thalu. Am bwy mae Job yn siarad yn bwyty am Iesu iddo. Achos dyna beth mae Iesu wedi wneud. Mae wedi talu dyled Job, mae wedi talu dyled ni. Mae wedi talu dyled ti, Iesu Grist. Fel Job, rydym ni yn naturiol mewn dyled. Oherwydd pwy i ni a beth i ni wedi wneud, oherwydd bod ni wedi byw, yn syml, oherwydd bod ni wedi byw mewn byd Duw hebddo, dim ots sut mae wedi cael ei chwarae allan, ni wedi adeiladu dyled allan ni byth talu nôl i Dduw. Nawr, mae cydwybodau ni gyd yn rhoi clyw o hwn. Yn atgoffa ni yn ystod y dydd, yn atgoffa ni, mae gyda ni gyd pethau, ni ffili meddwl yn bwyty yn ystod y dydd, mae'n ffili osgoi meddwl yn bwyty yn ystod y nos, mae gyda ni gyd y pethau hyn. Bod y synwyr, bod y sens bod rhywbeth yn iawn, yn anghyflawn, yn eog, dyled, ni'n cario rownd gyda ni, ni'n ffili talu. Ond llawenydd Job, a gwir llawenydd fi, llawenydd ti falle, llawenydd Job yw gwybod bod Iesu, ei frawd mawr, ei Goel, wedi talu y dyled yn ei le. Dyna yw kinsman redeemer. 2000 o flynyddoedd yn ôl, nath Duw ei hun, yr un i ni wedi pechu yn erbyn, gweld ein dyled a wedi anfon ei mab i'n hachub. A dyma'r theology, right? Dath Duw yn ddyn mwyn fod yn frawd i ni. Dath Duw yn ddyn mwyn fod yn frawd i ni. Ac mae ein brawd mawr wedi cymryd y dyled yn ein lle ni. Ac ar y groes talodd Iesu gyda'i fywyd y dyled i ni di achosi a i ni di codi. Meddyliwch am y dyn cyntaf, dychmygwch ar heddwch a'r llawenydd y bore ar ôl sylwi bod ei frawd mawr wedi talu y dyled a bydd y casglwyr dyledion byth galw eto. Os yw hwnna'n wir a llawenydd, y gwir llawenydd iddo fe, faint yn fwy llawenydd yw ei ni? Neu di byth talu am pechodau ti? Byth. Dim ots beth sy'n mynd trwy dy feddwl, dim ots beth ti'n neud fori, dim ots beth ti'n neud am weddill dy fywyd.
dy frawd mawr, dath ddiw yn ddyn i fod yn frawd i ti, ac mae dy frawd mawr wedi talu pob dyled yn ein lle ni. Hwna'n amazing, ond dwi ddim yn stopo fyna. Achos, eto, beth yw ystyr, beth yw'r gair amddiffynwr? Yr ail ystyr, dialydd. Nes i check hwnna gyda Rodri pan yma. Chi yn deall hwnna, chi? Dialydd, Avenger, dyna beth wedodd Google Translate yw e. Dialydd, Avenger. Fi'n gweud Avenger, fi'n ymwybodol bod hanner y stafell nawr yn edrych lan yn meddwl Captain America, right, I'm interested. I'm afraid not. Right, mae Goel yn golygu mwy na brawd mawr. Mae hefyd yn golygu achubwr sydd yn dod â chyfiawnder. So rhywun sydd yn achub a rhywun sydd yn dod â justice. Achos mewn man arall yn yr Hen Testament, mae'r gair Goel yn cael ei gyfieithu yn Avenger. Right, dychmygwch felly, dyma darlun arall i ddeall hon. Dychmygwch herogipiad. Every parent's nightmare, efo. Ond dychmygwch yn lle fel rhiant, dychmygwch yn lle fel y plentyn. Dychmygwch faint mor brawychus mae fe i cael dy gymryd i ffwrdd o popeth i ti'n gwybod. Faint mor brawychus yw'r profiad yma, y dystawrwydd, yr ansicrwydd, y tywyllwch. Dychmygwch bod ar ben dy hunan, heb mam a dad, ar goll, ddim yn siŵr os wneud i byth cael dy achub, a wedyn timlwch y newyddion da a dialydd. Un sydd yn darganfod ble mae'r plentyn, ac yn cicio lawr y drws, ac yn ysgubo'r plentyn lan yn ei freichiau. Ac yn dyne'r lais, mae fe'n sibrwd mewn i ochr pen y plentyn, ti'n saff gyda fi. Ti'n saff nawr. Mae fe mor gofalus gyda'r plentyn, mor tyner gyda'r plentyn bach, ond mae e llawn cynddaredd gyda'r herwgipwyr, achos cyn gadael, mae fe'n dal y plentyn yn ei ddwylo, ond mae'n troi nôl a disgwyl yn nhw'n gweud, I'll be back for you later. Ond mae'n meddwl e. Dyna yw Avenger, dyna yw dialydd. A dyna yw Iesu Grist. Achos i ni gyd dan herogipiad. Herogipiad gan beth? Herogipiad gan marwolaeth. Oherwydd ein pechod, does dim dianc rhag marwolaeth. Ni wedi cael ein herogipio ganddo fe. Dim ots faint o fwyta'n iach i ni'n neud, dim ots faint o ymarfer corff i ni'n neud, dim ots faint i ni'n edrych dwy ffordd cyn croesi'r ffordd. Dim osgoi ni wedi cael yn dal ganddo fe, gan marwolaeth. Dim osgoi marwolaeth. Dyna pam mae un awdur yn y Testament Newydd yn dweud bod ni wedi ein caethiwo i ofn marwolaeth. Ond mae Iesu wedi dod. Mae'r dialydd wedi ffindo ni. Wrth ddod yn y cnawd, mae Duw wedi dod i mewn i di y herogipiwr. Ac wrth farw ar y groes, mae Iesu wedi mynd mewn i dywyllwch y tŷ hynny. Mae Iesu, y dialydd, wedi mynd trwy farw, wedi mynd mewn i di yr un sydd wedi herygipio ni. Wedi mynd mewn i marwolaeth. Felly, newch chi farw. Byddwch chi a fi'n marw. Rydyn ni'n mynd i mewn i'r bedd. Ond, just fel y plentyn bach, ti ddim yn mynd i aros yna. Just fel y plentyn bach, ti ddim yn aros yn y bedd. Achos mae'r un sydd wedi atgyfodi yn ysgubo ni yn ei freichiau ac yn cario ni allan o marwolaeth. Bod ni reit nawr yn mhresenoldeb y gelyn, mae Iesu yn troi wrth y bob un ohono ni sy'n edrych ar marwolaeth a sy'n hysgod y marwolaeth. Mae Iesu'n troi wrth ni nawr yn gweud, chi'n saff gyda fi? Ti'n dod gyda fi? Fi'n gwybod y ffordd allan. Ti'n saff gyda fi? Dyma'r ffordd. Ti'n gwybod pryd ti'n mynd yn hen? Pryd ti'n dechrau quote when you start reading these extended Spurgeon quotes in sermons.
Ond fi'n dwlu ar y ffordd mae Spurgeon yn trafod hyn. Yr syniad bod dynoliaeth dan herogipiad, dan kidnapping, marwolaeth, ond dyma Iesu wedi dod mewn i'r tŷ a wedi achub ni. Dyma be wedodd Spurgeon, "O death, you have no power against him. He slew you, death, he slew you. He rifled all your caskets, took from you the keys of your castle, burst open the door of the dungeon, and now you know, death, you have no power to hold my body. You may set the slaves to devour it, but you will give it up, and all their spoil must be restored. Insatiable death, from your greedy mouth you shall return the multitudes you have devoured. You shall be compelled by the Saviour to restore your captives to the light of day." Na gyda'n lush. A dyna llywonydd Job, adnod 25. "Oherwydd gwn fod fy amddiffynwr I yn fyw, ac y saif o'n plaid yn y diwedd, ac wedi i'm croen ddifa fel hyn." Wedi i'm croen, hyd yn oed pryd fi'n marw, eto o'n cnawd caf weld Duw. "Fe gwelaf ef o'n plaid, ie, fy llygaid fy hun a'i gwel, ac nid yw'n dieithr. Y mae fy nghalon yn deheu o mewn." Un dydd, wel, ti'n mynd I farw. I don't know when, ond ti'n mynd I farw. Ond oherwydd y dialydd, ti'n mynd I atgyfodi hefyd. Mae'n mynd I cario ti allan ochr draw. A pryd mae'r atgyfodiad yn dod, a pryd mae Iesu yn datgyfodi, bydd ddim poen ag ofn ragor. Just llawenydd tragwyddol gyda'r un sydd wedi caru ti a cario ti allan o'r marwolaeth. Ar y diwrnod hwnna, bydd marwolaeth wedyn yn cael ei gyndemio I farwolaeth yn byth. A dyna pam mae Job mor llawen. Reit, sut I ni'n gwybod? Achos mae Job yn eitha confident nag oherwydd gwn fod fy amddiffynwr I yn fyw. Mae e'n, I certain, sut I ni gallu gwybod? Gwn fod fy mrynwr I yn... sut ni'n gwybod? Mae Job yn hyderus, sut y gallai gwybod? Sut I ni'n gwybod felly mae Iesu wedi talu dros pechodau ni ac atgyfodi ar y trydydd ddydd? Sut I ni gallu bod mor sicr? Sut allai Job bod mor sicr? Sut gallai ni wybod? Un ffordd allan ni, rhywbeth sy'n gallu helpu, right? Dyma'r thing fi'n credu fi wedi newid mwyaf yn ers, since last we met, right? Un peth all helpu yw apologetics. O'n i'n mad am apologetics pan o'n i'n gweithio I chi, gyda chi gyd. A fi'n cofio, if I can, right? Fi'n cofio gweithio Gwyn, ni angen neud mwy o'r apologetics yma, achos o'n I erioed I dod o draws nhw'r blaen. Dadleuon resymegol dros atgyfodiad Iesu. I was just blown away by them. A fi'n cofio Gwyn, just gweud rhywbeth fel, yeah, they've got their place. They've got their place. A ni ddim really yn deall am beth oedd e'n sôn, like they've got their place, but... Rai blynyddoedd yn ôl, nes I pregethu neges yn y capel yn Nghasnewydd o'r enw 12 Reasons Why I Believe Jesus Rose from the Dead. A fi'n sefyll heddi bwys pob gair, wrth pob gair. Ar ôl bod yn Gristion 20 mlynedd, fi'n fwy orgyhoeddiedig bod y dystiolaeth ar ochr yr atgyfodiad. Fi'n credu bod y dystiolaeth yna. Mae yna le I apologetics. Ond fi'n credu nawr bod fi'n deall beth oedd Gwyn yn meddwl, a dyna pam I fi'n sicr. Na. Dim o gwbl. So yn credu mai apologetics yw'r reswm oedd Job yn gweud gwn fod fy mlynwr I yn fyw. Na, dim o gwbl. Y reswm I fi'n sicr, y reswm I fi'n gwybod bod Iesu yn fyw, y reswm I fi'n credu mae Job yn gweud fi'n gwybod yw achos bod fi wedi cwrdd â fe. Fi wedi profi fe. A fi wedi dod I nabod e. Yn really syml. There is a rational argument, but that's not the point. You know he's alive when you've met him. Fi'n gwybod bod Iesu'n fyw achos fi wedi cwrdd â Iesu fyw. Neu just Iesu, mae'r pobl eraill yn sôn am bwyty, fi wedi cwrdd â Iesu. Gwn fod fy mrynwr yn fyw achos fi wedi cwrdd â fe. Mae yna brofiad o nabod a cwrdd ar un atgyfodedig. Ac os ych chi heb profi fe, chi heb profi fe.
achos mae'r profiad o nabod yn newid chi. Dyma'r pwynt, dyma'r pwynt fi'n trial cymaint o fi gallu i helpu nid eglwys fi, ond canran o eglwys fi, a rai yn y geiniau 30s, 40s nhw. Dyma'r peth fi'n trial cymaint o fi gallu helpu nhw ddeall. Mae Cristnogaeth yn hynod o brofiadol. It's a religion to be felt. Soi yma heddi i beswadio chi i gredu mewn cyfres neu set o propositions. Fi yma i weithio chi bod Duw yn real, bod Iesu'n fyw a chi gallu nabod e. Fi wedi cwrdd â fe. Ti wedi cwrdd â fe? Ti wedi profi fe? Ti gallu? Fi wedi profi Iesu yn y Beibl, wrth ddarllen ei air. Fi wedi clywed Iesu'n siarad y fi wrth ddarllen. Os ti'n gwybod beth mae hwnna'n meddwl, jyst gofynna iddo fe, siarad i fi wrth i fi ddarllen y Beibl tro nesaf. Fi wedi cwrdd â Iesu wrth gweddio. Fi wedi cwrdd â Iesu mewn distawrwydd ar ôl gweddio. Fi wedi cwrdd â Iesu mewn distawrwydd wrth trial gweddio a ffili. Fi wedi profi Iesu a cwrdd â Iesu wrth rannu cymyn gyda community group ni yn Casnewydd. Fi wedi profi Iesu wrth canu ymlaeth y bobl yn canu ar fore Sul. Fi wedi cwrdd â Iesu wrth eistedd gyda rhywun yn marw. Fi wedi profi Iesu a cwrdd â Iesu a bod gyda Iesu wrth gyrru'n ofnus i apwyntiad ysbyty. Fi wedi cwrdd â Iesu wrth eistedd ar llawr lolfa fi. Pryd oedd Jen mas gyda'r plant. Mor grac gyda rhywun, o'n i eisiau... I wanted to kick his head in. A dyma fi'n dod o flaen Iesu, a just dechrau gweddio fel yna, I just want to kick his head in. And I really wanted to. A dyma Iesu yn dyner, dechrau dangos i fi y Calvary, y beth mae wedi wneud drosto fi, a pam oedd angen mynd i Calvary drosto fi. Ac yn araf bach, dyma Iesu yn perswadio fi i peidio bod mor grac gyda'r unigolyn yna, ond i dechrau teimlo teir'n garwch tuag ato fe. A fi wedi cwrdd â Iesu. A pryd i ti'n cwrdd â Iesu a pryd i ti'n cwrdd â Duw ym mherson Iesu Grist, ti'n cael dy newid am byth. A mae yna bobl yn yr ystafell yma sy'n cytuno gyda fi, pobl sydd wedi, fel fi, fel Job, wedi gwybod pwysau pechodau ar eu cefnau. Ond nhw'n tymlo'r dyled allan nhw ddim talu. Falle mae dyna sut i ti'n tymlo heno. Ti'n tymlo'r dyled. Falle mai ti o hwnna. Ond mae'r pobl yn yr ystafell hon, just fel Job, just fel fi, wneith gweithio ti, maen nhw hefyd wedi profi y llawenydd o'r dyled yna yn cwmpo wrtho nhw. Cwmpodd y dyled honna a maen nhw nawr yn byw yn rhydd ac wedi maddau. Gallai ti hefyd. Gallai ti hefyd. Trwy troi at Iesu Grist a gweud, I'm yours, help me. Mae yna bobl eraill yn y stafell sy'n byw, sydd yn gwybod beth mae i fyw yn geithweision i ofn marwolaeth. Ond dyma Iesu'n dod i'r golwg ac yn sydyn, maen nhw'n gwybod, maen nhw wedi nabod, maen nhw wedi cwrdd ar brenin atgyfodedig. Ac oherwydd bod ef yn byw, maen nhw'n gwybod felly bydd nhw'n byw hefyd. So os maen nhw'n ofni yn ragor. Ti'n ofni? Ti'n ofni marwolaeth? Mae'n dod, dim osgoiau, dim angen. Mae Iesu'n fyw. Jesus lives, so will I. Mae bobl eraill, fel Job, fel Horatio Spafford yn yr ystafell hon, sydd wedi profi Iesu Grist yng nghanol y digofaint gweithaf. Yw nabod Iesu Grist yn cymryd y poen i ffwrdd na di? Na. Ond, mae nabod Iesu Grist yn rhoi cipolwg i ni, bob yn hyn o lawenydd gwir sydd yn dod.
ac ymhlith yng nghanol y poen, chi gallu cael profiad, just sy'n, it's a passing moment, but it's enough. It's an entry drug, but it's real. Cipolwg o'r llawenydd sydd I ddod pryd ddaw Iesu Grist yn ôl. Cipolwg o'r llawenydd tragwyddol yng nghanol y digofaint. Trwy Iesu Grist, ych chi'n nabod e? Ysgwyddio. Arglwydd, diolch am Iesu ein... diolch am Iesu ein prynwr, sydd wedi gweidi drosto ni, sydd wedi marw drosto ni, sydd wedi profi y poen y dylen ni profi. Diolch Arglwydd, bod ein brawd mawr wedi wneud hwn drosto ni. A diolch Arglwydd bod wedi atgyfodi. Arglwydd, please help ni gymryd un calonau y gwirioneddau yma. Mae mor cyfarwydd I ni. Fi mor cyfarwydd gyda Calfri, fi mor cyfarwydd gyda'r atgyfodiad. Ond o bryd I gilydd, ni'n gweld y pethau hyn o'r newydd, a ni'n cael hyder I fyw, a ni'n cael... a ni'n gallu profi y llawenydd mae Iesu yn cynnig I ni am, dragwyddol oes. Derau Arglwydd, derau ysbryd. Dangosa I ni beth mae Iesu wedi gwneud droson ni. Helpa ni I fyw yn ei ole. Amen. Felly, grewch I ni ganu. Os heddwch fel afon sy'n canlyn fy nhroed, neu dristwch fel ymchwydd y llu beth bynnag y ddaw, ti am dysgais I ddweud, diogel wyf gyda thi. Grewch ni canu. Son.